Esa es Shalti Lotier. Erschene Creos Shalt. Stuparon Chitie. Domi Batalo Chitie al Unue. Tu mi pravas, yes mi pravas. Kai estas tui plina malamikoi, compreneble. Ups. Estas io? Yes! Oh! Aperis pli! Malanta mi. Haha, mi ne... Giusta tempe at... Nu, mia giusta tempe, se ne rapide rimarcis tion. Ok. Ok. Ok, pli da cucloi. La sama armilo de nove. Oh yes, chaos device. No, chaos ilo, au io tia. Mi ne bone memoras kion faras tiu. Sed mi usu gin kiam mi havas multajn problemojn. Ah, kie estas la sekvontaj malamikoj? Jen. Mi ne ŝatas kiam estas multe da direktoj samtempe por iri, ĉar tiam povas okazi, ke iu venos de malantaŭ mi. Tial mi rapide kuras en iu direkto por perdi la malamikojn eble malantaŭ mi, kaj unue... Ah jes, jen la loko kie estis antaŭe tiuj sagojonetoj. Kaj tuj sekurigi unu flankon. Por poste povi iri en iu direkto sen havi ion malantaŭ mi. Oh. Ok. Saluton. Vin mi memoras. Bone. Ĉu estas alia nivelo? Yes! Mi komprenas ĉi tiun ludon tro bone. Por tio. Ĉu estas... Alia nivelo? Ne. Ne, ok, bone. No, tio bone, iris bone. Kaj nun... estas pli la sekreto ĉi tie. Ok, ne estas alia... danĝero malantaŭ mi. Mi povas... preni mian tempon kaj trankvile kontraŭbatali ĉi tiujn. Fek. Ok. Bone, tio estas unu. Restas du, mi kredas. Sed jam vunditaj. Jes. Unu. No, ĉu estas alia? Mi kredas, ke mi vidis alian. Ho! Jen! Tio devas esti la nova armilo. Ĉu estas pli da danĝero? Ne. Bone! Do, estas kvar kaj kvin. Oh yes, mi memoras ĉi tiun. Mi kredas, ke estas sufiĉe simila al la... Jen. Al la blua. Sed ne trafas tuj. Do la kugloj devas flugi unue. Antaŭ ili trafas. Do mi ne certas, ĉu tio estas pli bone aŭ... Mi pensas, ke estas malpli bone fakte, sed... Eble faras pli da damaĝo aŭ io tio, mi ne certas. Ja mortigas tiujn diablojn rapide. Mi preferas usi ĉi tiujn en ĉi tia situacio. Mi pensas... Oh, fek! Mi pensis, ke mi estas en sekura loko, sed ne. Ok, mi devas povi venki ĉi tiujn sufiĉe facile. Se ne estis trafata tro ofte. Revenu... Estas tro da ili samtempe, mi ne ŝatas tion. Mi ne povas trovi bonan okazon por trafi multfoje samtempe. Sinsekve. Jes, bone.
Kai estas alia tie ie. Aliaj du. Ok, bone. Tiu mortis. Ĉu estas nur unu kiu restas aŭ ĉu estas multaj ankoraŭ? Ah, jes, ankoraŭ multaj, sed unu jam mortis. Unu plia jam mortis. Kaj ankaŭ tiu, ĉu nun estas neniu plu? Ah, estas multaj flankoj ĉi tie, do estas eblas ke restas kelkaj je la malantaŭa flanko. Jes, ŝajne ke mi aŭdis vin. Oh, estas travidebla libera sago, Johaneto. Ĉu ĝi malaperis de denove? Jes, revenu. Jes, mi vidas vin. Mi provu ĉi tiun armilon kontraŭ vi. Bone, mi ankoraŭ ne certas ĉu estas pli forta aŭ malpli forta. Ok, ŝajnas nun ne plu esti malamikoj tie. Verŝajne mi trovos la verdan ŝlosilon ie tie. Ah, mapo! Tio bonas, mi povas trovi. Ok. la sekretojn de la nivelo tio. Ah, ne estas sekreto tie, mi atendis ĝin. Ja, estas sekreto, sed mi ne povas ankoraŭ... Mi ankoraŭ ne povas malfermi ĝin. Ok, bone. Do mi ankoraŭ devas trovi la verdan ŝlosilon. Ups. Ĉu mi vidis ĝin? Oh, ankoraŭ estas pordoj ĉi tie. Pordo. Jes, pordoj du. Mi forgesis pri tiuj. Saluton. Ne revenu al mi. Ah, jen. Tiel mi preferas ĉi tiun armilon, mi pensas, ĉar ĝi pli facile trafas ĉirkaŭ anguloj. Ĉu mi... Ah, mi pensas, ke tio estis... Mi tiam pensas, ke tio estas la sono de diablo kiu trafas min de proksime, sed ŝajne ne nepre. Ok. Ĉu io okazis ĉi tie? Ne. Kio troviĝas ĉi tie? Denove eta ĉambro, ŝajne? Bone. Mi simple... Jes, ne estas sekreto ĉi tie. Do, tiu ŝaltilo verŝajne malfermis ion ĉi tie. Jes, estas viroj. Mi havis sonĝon antaŭ kelkaj noktoj, en kiu mi ludis ĉi tiun nivelon, kaj estis nivelo kiun mi ne konas de la reala ludo, de reala vivo. Sed la malamikoj ja estis familiaraj. Do estis la... Ne. Estis... Sagionetoj, estis diabloj. Mi pensas, ke estis kelkaj virinoj. Kaj estis ankaŭ tiuj aĉaj ovoj, kranioj, de la fino de la antaŭa nivelaro. Kaj... ili estis tre multaj, do mi havis... mi estis en diversaj problemoj. No, ankoraŭ tio ne estas malfermita. Sed la nivelo estis sufiĉe larĝa kaj mi havis multe la spacon por eviti la malamikojn kaj batali iomete, poste kuri kaj batali iom pli kaj tiel plu. Sed mi memoris tion, ĉar en tiu sonĝo ne estis viroj, kaj mi rimarkis tion eĉ dum mia sonĝo. Yeah.
Mi ne memoras ĉu mi sukcesis al la nivelo. Ok, estas alia ŝaltilo. Oh, fakte tio malfermas la finon de la nivelo, sed mi pensas ke verŝajne ankaŭ ĝi malfermis ĉi tiun parton. Ne, ankoraŭ ne, sed devas esti. Do kiel mi povas ankoraŭ trovi tion? Estas io ankaŭ... Ah, mi pensas ke mi trovis manieron per la mapo. Ah, yes, jen. Ah, ne, estas io ĉi tie, ĉu ne? Kaj tio kondukas ŝajne al denove al nova loko, sed mi ne scias kiel iri tiel tien sen... Ah, eble kiam mi ŝaltas la ŝaltilon, ĉu? Yes! Ok, wow. Mi scias, danke al la mapo, mi sciis ke mi ancora ne finu la nivelon. Compreneble. Kial mi eĉ volas ĉi tion? Ne. Oh, estas... Momenton. Oh! Wow. Nu, jen. Nun mi scias kion atendi tie. Eble mi povas venontfoje iri tra tiu pordo... Oh jes, mi forgesis pri tio komenco. Iri tra tiu pordo kaj poste tuj eliri denove por pli facile batali, ĉar nu kompreneble tio ne estas bona situacio. No, mi simple provo denove.